Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız yortulu gündä bütünnä gagauz halkına bizim kolvermemizä. Zaman hayır olsun, hem saa olun, ani buyur ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, çiçek ayı adalı ana dili gagauz yazının hem dilin yortusuna, angısı her yıl çiçek ayın 27-sindä bakılêr. Protoiyereyin, aydınnadıcının Mihail Çakirin duuma günündä. İlk sıra gagauzların yazısı kabledildi Moldova Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Sovetin kararınnan 1957-ci yılın iyülün 30-unda. Geçän asirin 90-ıncı yılların çeketmesindä gagauz dili çevirildi kirilliţadan latiniţaya, neçinki intelligenţiya hem dä cümnä üüredicileri saydılar, ani latin grafikası taa islää belli edecek gagauz dilin speţifikasını. Todur, sölesin, sizdä dä mi o yıllar vardı bölä düşünmeklär geçirmää deyni, söleyecez, kirilliţa grafikasından latiniţa grafikasına bizim ana dilimizi? Üüredicilär annadılar, ani latiniţa gagauz dilinä deyni taa uygun. Neçin? Bir, kirilliţada, deyecez, yazarsan bir sayfa dolu, latiniţada o taa kısa olêr, zerä bukvalar küçük. İkinci, latiniţa nicä yazêrsın, ölä okuyêrsın. Latiniţada. Kirilliţada birazcık başka türlüydü. Üüredicilär istärdilär, istärdilär, ama öndercilär istämärdilär. Son-sonunda, açan bıçak kertää dayandı, başladık hazırlamaa, kiyatları hazırlamaa, hepsini, gazeta çıkardı, jurnal çıkardı. Öndercilär yoktu naşey yapsın da kablettilär. Ama 96-da mı? 96-ncı yılda. 93-tä kabletti parlament. 96-ncı yılda da bizä da buna kablettilär. Neçin? Neçin? Zerä kafada rusçaydı. Bän rus dilinä büük saygım var. Bän çıkardım büük gagauzça-rusça sözlüü. Bän rus dilini bilerim, sayêrım, zengin bir dil. Ama onnar, kim orada kuvetli, onnar saymardı bizim dilimiz dä o kadar zengin. Onun için problema burada çıktı. Gagauz dilini latin grafikasına geçirmää deyni bän çekettirdim 1988-dä, açan çıktı "Ana Sözü" gazetası. 1988-dä açan kuruldu "Ana Sözü" gazetası. İkinci sayısından bän verdim, ikinci, üçüncü sayısından bän verdim latince alfaviti. Hem dä başladım, orada açtım bir rubrika, "Yazalım, lafedelim türkçe". Türkçe dediynän siz diil lääzım annayasınız, bu Türkiye türkçesi, sizä gagauzça, bu gagauz türkçesi. Oldu ölä, ani biz latiniţada gideriz ileri, Babaoglu da katıldı, Tanasoglu da, yazêrız statyaları, yazêrız, hazırlêêrız. 93-tä artık gazeta bütün başladı latiniţada. Başlattılar yazıcılar Nikolay Babaoglu, Tanasoglu, Todur Zanet. Bölä deyim. Şindi bakın, 93-tä açan lääzımdı, sora parlament kabletsin latiniţayı, Tanasoglu hazırladı gagauz dilin orfografiyasını latiniţa temelindä. O orfografiya buna benzemärdi. Ani sora geldilär, o orfografiyayı bän çıkardım "Ana Sözündä" bütünnä, nicä bir kiyat. Bilerim, ani siz hepsicini toplêêrsınız taa 1988-inci yıldan beeri. Sizdä herbir "Ana Sözü" gazetanın var nomerası. İlerlederiz konumuzu. Dokument geçirmää deyni gagauz yazısını kirilliţadan latin grafikasına kabledildi Gagauziya Halk Topluşunun deputatlarınnan 1996-ncı yılda. Bu karar çekiler Gagauziya Bakannık hem üüretmäk komitetlerindän. Todur, saklamayacez, ani ilktän zordu maaliz gençlerä, angıları okullarda üürenärdilär ana dilini kirilliţada. Zordu onnara savaşmaa, çeketmää yazmaa latiniţada, ama yavaş-yavaş büünkü günnär hepsi kondu kendi erlerinä. Siz nasıl geçtiniz latiniţaya? Siz annayın bir iş. O zaman, o zamankı gagauz öndercileri, ani geldilär Komünist partiyasından, da pendilär bizim tepemizä, ani düşünärdilär rusça, Rusça düşünärdilär, rusça yazardılar. Gagauz dili onnarın hiç umurunda diildi. Onnar latinţaya karşı gidärdi. Bu bir. İkinci. Moldova parlamenti kabletti karar, ani gagauz dilini latinţaya geçirmää deyni. Yanılmarsam, 93-tä oldu. Parlamenttä kaldırdılar ellerini dä çıktı zakon. Onu imzaladı Pötr Luçinskiy, ozaman parlament başıydı. Hecem biz annadarsaydık doorusunu, biz lääzım doorusunu annadalım. Bu da diil lääzım yalan sölemää, hem dä sizin kompaniyada jurnalistlär dä hem baş borcu aslısını annatmaa. Aslısı bu. Halk, siz alêrsınız, kaldırêrsınız ana sözünü da bakêrsınız. Buna karşı da gidärdilär, karşı da yazardılar, kimsä kayaladadı. 3-5 yıl, 88, 93, bölä dokuşma gitti. Zordu mu sizä dä ilktän? Diil zordu. Bän sizä söleyecäm bir iş. Sovet zamanında Türkiye seslemää yok nicä türkçä programmaları. İzraildän yapardılar yayın, te şindi gelmeer aklıma, buradan gitti o adam. Sora çevirdi Eni Testamenti. Şindi aklıma geler. O da yapardı gagauzça yayın, seslärdim. Ama ilk latinţayı bän okudum Nazım Hikmetin Bulgariyada basılmıştı üç tom mu, dört tom mu kiyat, bölä A4 formatında. Onun yaratmaları, onun peetleri latinţaylan. Bän sana söleyim, bän latinţayı bilärdim, ama angı latinţayı? Anglicayı latinţayı. Bän açan aldım, var bendä o teftercik. Bän Nazım Hikmetin o peetini, hava, toprak hava gibi gebe, mesela okuduydum. Ağır, ağır ağrıyorum. Bu studiyada okudun sora. Aha. Bän onu sökämedim latinţa. Bän aldım da yazdım benim tefterciimä, kiyadı aldım Tanasoglu Dionis Nikolaeviçin bibliotekasında. Da yazdım, motoma, nicä oradan, bän sökämärdim onu. Sora annamaa deyni bän yazdım altında kirilliţaylan. Te oradan bän başladım. Ama burayı açan ana sözünü latinţaya geçirmää deyni biz okuyucularlan bilä geçirdik. Kiyatlar gelärdi, kimsä yazardı kirilliţaylan, kimsä yazardı latinţaylan. Biz koyardık yannışlık, geçelim mi, geçmeyelim mi? Karar aldı halk. Son sonunda karar alındı, ani geçmää. Bän dä beklämedän parlamentin kararını biz sora geçirdik latinţaya. Te büün dä getirdiniz Ana sözü gazetasının sıradakı nomerasını. İsteerim, bizim kolegamız Aleksandr İlyev taa yakından alsın gazetayı, göstersin bizim gözäl yazımızı, gözäl gazetamızı, angısı çıkêr latin grafikasında, gözäl şıralı renklärlän. Çünkü bunu sade var nicä Todur Zanet bölä üüsek uurda çıkarsın hem dä yazsın gagauz dilindä, bizim ana dilimizdä türlü statyaları, angıları baalı bizim avtonomiyamızlan, bizim Moldova devletinnän. Çiçek ayın süresindä Gagauziyanın herbir üürenmä kurumnarında, liţeylerdä, gimnaziyalarda, uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçirilerlär türlü toplantılar, açık derslär, cümnä patriotik lekţiyaları. Bu sırada Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasının uzmannarı da bu yılların içindä bir ţikl programa yazdılar hem dä yazêrlar büünkü günnerdä. Bu yıl da Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı kalmêêrlar bir tarafta. Siz akademik olarak söleseniz, sizin bakışınıza görä, yaraştırarak 1990-cı yıllarlan ana dilimiz hem yazımız çok mu ilerledilär? Pek zor bir soruş sordun. Pek zor soruş sordun. Ne üzerä? Helim bakarak ona, ne basılardı, ne yazılardı, belli ki şindi biz üüsää kalktık. Ozaman az insan vardı, az, dili bilän çok vardı, ama dili yazan az vardı, bölä söleyim. Bütün küülär, bütün kasabalar lafedärdilär gagauzça, küçüündän büüünä dä. Bän tutêrım aklımda, açan yapardım, te bu yıl oldu 40 yıl nicä Bucaan dalgası, Bucaan dalgası var nicä saymaa GRT-nın temeli. Bu Can Dalgasını bän çıkardım genä. Birä dä bir şey yazmêêr. Neysä. Açan çıkardı bu Can Dalgası, Dalgasında küüdä insannar brakardılar işlerini dä siiredärdilär. Zerä susuz yanmıştılar. Hepsi annardı, hepsi bölä. Şindi kiyat azdı, bir kiyat. Bän açan çıkardım Böceciyi, tiraj 10 bin, 10 bin kiyat bir ayın içindä satıldı. 10 bin kiyat, sän düşünersin. O zamandan basardılar 100 ekzemplär, kimsä 200 ekzemplär. Bän 1000, sora ikinci baskısı taa 10 bin, 10 bin hem 10 bin. Annêêrsın? Sora bana, bilmeerim, ikra ettilär mi, o kadar çok gagauz dilindän, ani başladı suumaa bu iş. Suumaa. Bir dä helim, bän ölä sayêrım, helim büünkü gündä olmaydı internet, olmaydı başka baskılar, gagauz dili insan arasında taa geniş olaceydı, taa annamlı olaceydı. Kiyatlar çok, okuyan az. Bän ölä annêêrım. Bu benim bakışım. Sölediniz internet. Neçin ozaman büünkü günnär Google sistemasında yok çevirici gagauz dilindä? Yok çeviricisi, yok kim yapsın. Bilmeerlär gagauzça, çevirici yapmaa deyni lääzım bilmää gagauzçayı. Diil lafetmää rus cümlesini gagauz laflarlan. Ama cümlä varsa, onu lääzım gagauzça, gagauzçanın kendi kanonnarı var. Bu bir. İkinci, çevirici koymaa deyni lääzım te altı tomluk büük gagauzça-rusça sözlüü, onu lääzım internetä koymaa. İnternetä koymaa 56 bin örneklär. Orada olduunu yapmaa akıl, onu sora yoracek, annayacek, zerä var örneklär. Mesela, bizi taa düşürdü. Büün bütün gün sesleerim sizin efiri. Efirdä başladı peydalanmaa türkülär, ani yapmaa akıllan yapılı. Hemen duyêrsın. Hemen. Vurguları çekmiş, lafları dooru sölämeer, ı-yı i olarak okuyêr. Annêêrsınız mı? Bu da problema. Bu problema. Onun için bän sana ancak söleyim, ani Google bunu yapamayacek, helicäm oraya sözlüü koymaz. Ama sözlüü koymak için bän bunu aaraştırêrım, o pek büük bir proekt. Pek büük bir proekt. Zerä sanmayın, ani sözlüü attınız da hepsi hazır. Diil ölä. Siz atêrsınız sözlüü, ondan sora atêrsınız tekst, deyecez, rusça mı, angliyca mı, moldovanca mı, attınız mı, sora lääzım bakasınız, nicä çevirdi. Uyêr mı laflar? Nicä çevirdi. Helicäm yannış çevirdiysä, sän orada programaya verersin izin, ani bak, te bu iki laf, deyecez, gün duusu hem duumak gün yannışıksa, sän bunu lääzım bölä çeviräsin. Annadabilir miyim? O büük bir proţes. O büük bir proţes, ama bän sanêrım, para olarsa, vakıt olarsa, var nicä olsun, ama sanmêêrım, sanmêêrım. Todur Zanet, onda bu düşünmeklär yok mu? Bendä var, bän işleerim. Bän sizä şindikän söledim. Bän işleerim. Bän atêrım, biz yaptık bir algoritma, atêrız orayı, bakêrız, ama bän onu yok nicä koyayım şindi internetä, zerä o dooru çevirmeer. Bän sizä verärsem gagauzça bir statyayı, var nicä yollayım sizä, ama yaymarsınız. Sora göstereyim, nicä o çevirer. Başını tutacek. Zerä o kableder bizim dilimizi Türkiye Türkçesi olarak. Bän kompyuterä söleerim. Ama da onu okuyêr Türkiye Türkçesindän. Ama Türkiye Türkçesindä o laflar bizim dilindä deyecez çocuk. Bizdä çocuk это мальчик. Ama Türkiye Türkçesindä çocuk это ребёнок. Uşak. Uşak. Da ona ölä dä çok laflar var da, açan bakêrsın, çevirer, güläsin mi, güläsin mi bölä. Lääzım yapmaa, lääzım yapmaa. Bän ne isteerim sölemää, ani herbir işi zor çekettirmää. Çekettiynän yavaş-yavaş gider o. Bu ilk. İkinci, kimsey lääzım çekettirsin bunu. Yok nicä bölä brakmaa, çünkü herbir dillerdä var nasıl bulmaa çeviricileri. Ama gagauz dilindä yok. Bana geler, ani vakıt çoktan geldi, da bizim akademimiz Todur Zanet lääzım bu programadan sora taa derindän düşünsün maasuz bu iş için. Bän söleyim, bän düşünerim, bän nelärsä yapêrım, ama şindi bakın, Todur Zanet var nicä düşünsün. Ama var programist. Onu ödemää lääzım ona. Var kimi tehnik işleri, onnar para yapêr. Biz yaptık, bir proekt yaptık, iki proekt, ama parası gelmedi. Parası gelmedi, çünkü bizi sayêrlar, ani kimä biz başvurduk, onnar büünkü gündä sayêr, ani bu diil lääzım. Diil, biz bekleeriz. Bir gün dönecek tekerlek da gelecek kuvet. Biz işleeriz. Yıldan lääzım hepsi yazılsın, ondan sora götürülsün, işidip cuvabı, ondan sora biz var nicä lafedelim. Annêêrsınız beni? Bän sizä söleyecäm başka iş. Bän işleerim. Ama bizdä var merkez, ani bücettän para kableder. Da büün dä te şindi genä çıkardılar sözlük, pek gözäl bir sözlük, İvana Bankovanın sözlüü. Genä rusça ilkin gider, sora gagauzça. Neçin diil gagauzça da rusça? Bu kafayı diiştirmeyincä bizdä bişey olmayacek. Kim dä ne sölämesin, Todur, afedin, ama Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi pek büük işi yapêr. Ko bölä olsun, rusça, gagauzça. Diil, ölä diil. Ama o var. Diil ölä. Yapsın. Ama gözäl yapsın. Gözäl oldu. Kendiniz sölediniz, ani gözäl oldu. Büün ilk dil Gagauziyada gagauzça. Kendiniz sölediniz, ani gözäl oldu. Sözlük gözäl. Bän onu taa incelämedim. Ama herbir kiyat, ani çıkêr bilim merkezindä, bän içindekilerinä girmeerim. İlkin gider rusça. Gitsin gagauzça. Bän baş eerim büünkü günnär hepsicinä, kim o baalı bizim ana dilimizin ilerlemesinnän, korumasınnan, zenginnemesinnän. Çünkü herbir gagauz savaşêr ilerletmää da geçirmää bizim paalı ana dilimizi bizim gelän evlat boylarımıza. Ayırı saa ol, Todur Zaneta. Bu programada Gagauziya gün-gündä diil bir sıra söledim bu studiyada, taa 100 sıra söleyecäm, ani o işi, angısını Todur Zanet yapêr, ona eş yok. Saa olsun, ani var, sanêrım, ani o beni işitti bu programada, ani lääzım düşünmää Google sistemasında çeviriciyi işlettirmää. Nesoy rolü gagauz dili oynêêr büün milletin korumasında? Sizin bakışınıza görä. Milletin konusunda gagauz dili, bölä deyecäm, herliim millet istärsä kendini saymaa gagauz, lääzım bilsin kendi dilini. Bilmärseydi, biz ne kadar da savaşsak, ölä akţiya, gözäl akţiya bu Çiçek ayın, ani bir ay uşakları dil okuyêrlar, şiir okuyêrlar, masal okuyêrlar, yapmışlar videolar, gözäl. Bu iş gözäl. Ama bu bir ayın içindä. Bunnar lääzım olsun yıl boyunca. O zaman bu yürüyecek. Ama onnar, bän, saa olsunnar üüredicilär, saa olsunnar terbiyecilär, saa olsun Gagauziya üüredicilik upravleniyası, ani bölä işi yapêr. Ama bän söleyim, ani bir aylan bu olmêêr. Bir aftaylan olmêêr, bir videoylan olmêêr. Bunu lääzım yıl boyunca, yıl boyunca yapmaa. O zaman olacek. Bir dä en önemlisi, te bän dä okudum. Şindi kim, Angliya mı, kim kabletti zakon? Dün baktım haberlerdä, ani şkolalarda kapadılar, telefonnarı almayaceklar. Zakonnan vermeerlär girsinnär. Te bunu yaparsaydı ki, Moldova için söleyim, Gagauziya için söleyim, o zaman uşakta taa çok olacek vakıt seslemää, deyecez, gagauz dili lafedärsäk, gagauz dilindä üüredicisi. Bu bir. İkinci dä, bän bilerim, küsmesinnär bizim gagauz dilindä üüredicilär, ama onnarın kabaatı bunda yok. Uşaklar geler evdän rusça düşüner dä, onnar savaşêr gagauz dilini annatmaa onnara rus dilindän. Bölä olmaz. Lääzım gagauzça, gagauz dilini gagauzça annatmaa, rusça rusça, anglica anglica. Bölä lääzım. Bän görmedim, ani sän girersin anglica klasa da üüredici sana savaşsın annatmaa rus dilindän. Ölä yok. Ama bizdä var. Onun için bän mana bulmêêrım. Bän isteerim, ani işi dooru yapsınnar. Dooru. Dooru yapmadıynan temel taş yok, köşä taş yok, hepsi gider. Dooru annadıysaydım, siz sölediniz onu, ani gadjetların var ii tarafları da, ama çok var kötü tarafları da. Elbetki, onnarsız uşakların olacek taa büük meraklı üürenmää kendi ana dilini. Bän sizinnän bütündän kayılım. Söleseniz, nesoy ölçülär lääzım korumak için gagauz dilini gençlerin aralarında? Siz akademik olarak. İlkin, ilkin. Şkolalarda, tekrar söleyim, bütün gadjetleri zap altına. İkinci, gençlär arasında lääzım Onnar yaşasın bu soluk içindä. Biz neredä gitsäk, şindi istämeerim büün genä azarlamaa ya da kimä dä mana bulmaa, bizdä savaşêrız Gagauziyada gagauz dilini rus dilinä çevirmää. A, bizim siiredicilär siiretmeyecek. A, bizim sesleyicilär siiretmeyecek. Büün, geçennerdä sesledim Halk Topluşunun sıradan dışı toplantısı. Hepsi rusça. Hepsi rusça. Biri kalkmadı da desin bir laf gagauzça. Onun için biz istärsek bir şey diiştirmää, biz lääzım temeldän diiştirelim. Kalan işlär hepsi boş. Hem taa bir iş. Bän pek sevinerim, ani 27-sindä bakêrız ana dilinä, ama bän sayêrım, ani büün biz lääzım bakalım hem analım sade bizim büük aydınnadıcımızı, protoierey Çakiri. Onun bu yıl 165 doğum günü. Ya, ikinci dä, bu gün Çakirin günü. Bän sayêrım, ani en büük yannışlık oldu, açan aldılar bu 30-undan iyülün dä çevirdilär burayı. Da hem sildilär Dionis Tanasoglu, hem sildilär Çakiri. Bän annêêrım, kim yaptı hem neçin yaptı. Lääzım bunu geeri almaa da doorutmaa. Çakir bizdä biricik. A biz bir afta, bän okudum da, anacez Çakiri hem dä taa bilmäm kimleri. Bana ne ki bilmäm kim. Benim Çakirim var. Ani yapmış sözlük, dua kiyatlarını, Evangeliyi çevirmiş, bizim istoriyamızı. Biz bu ay, bütün ay lääzımdı onu da analım. Bu benim bakışım. Bän buna hiçbir kerä katılmayacam. Ama Gagauziyada 27, çiçek ayının 27-si ana dili yortusu. Onun için hepsini kutlêêrım. Hepsinä saalık, uzun ömür. İzin dä verärsän, bir dä peet okuyayım da kapadalım. Sanêrım, programanın sonunda, ama biz birazcık taa var sizinnän lafedelim. Var mı taa? Sanêrım, ani Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı alaceklar esaba sizin nasaatınızı, ne siz açıkladınız büün burada, ne baalı bu sözlüklän, İvanna Dmitrievna Bankovaylan baalı, da ileri dooru savaşaceklar yazmaa ilk gagauz dilindä, ondan sora rus dilindä. Siz, nicä akademik, söleseniz, ne büün yapılêr üüretmäk sistemasında, eter mi tutturmak için bizim ana dilimizi? Şindi bunu da söleyecäm. Üüredicilik sistemasında çok yapılêr, çok yapılêr. Bakar, atarsak bakışı 30 yıl geeri, açan başladık gagauz dilini üürenmää, korkunç çok yapılêr. Ama onnara zor. Onnara zor, zerä bizim şkolalarda yapêrlar eksperiment. Bizim şkolalarda gagauzça, anglizcä, rumunca, rusça, taa kim isteer o da, annêêrsın, o uşaklar dayanamêêr. Neçin biz lääzım zorlayalım o kadar? Diil ani bizimkilär isteer. Yukarıdan emir geler. Annêêrsınız mı? Ne kadar da benim maşınam islää işlesä, ne kadar da işlesä, bän açan çekerim basmaa gaza, o maşına daalêr. Burada da ölä. Herbir, sän manca yaparkan, dadêrsın tuzunu, ölä, biberini koyêrsın. Katmêêrsın hepsini bilä orayı. Hepsini ölä karma-karmaşık. Bu taraftan bizim üüredicilik upravleniyasinä pek zor. Pek zor. Hem dä bizim Gagauziya için nasıl taa denemelär, geçän afta nasıl denemelär soktular. Neçin denemä? Neçin? Neyä getirecek? Uşaklar yorgun, uşaklar. Bakın, bän ilk bitirdim Politehniçeskiy institut. Orada vardı bir termin, çeliin yorgunnuu, усталость металла. O görünmeer. Ama biz açan yapardık расчёт, biz lääzım esaplardık, biz bilärdik, ani lääzım bakmaa, te bu ne zaman olacek. Şindi bizim şkolada te bu uşaklarda akıl yorgunnuu var. O görünmeer. Ama uşaklar geler o kertä, ani annayamêêr, naşey ona söleer. Sän ne kadar da sölesän. Onun için, olsa ölä, bän karışmêêrım, ama olsa ölä, ani bunnarı biraz ölçüylän yapmaa, o zaman taa faydası olacek. Ama üüredicilik upravleniyası çalışêr, pek çalışêr. Bän isteerim çizgilemää, hepsimiz bileriz, ani bu günnär Moldova devletin prezidenti Maia Sandu buluştu Türkiye devletin prezidentinnän Recep Tayyip Erdoğannan, angıları lafettilär, ani söleyecez, üüsek uurda geçti bu buluşmak, bu toplantı, neredä laf gitti Moldova devletin korkunçsuzluu için hem dä Gagauziyanın ilerlemesi için. Sanêrım, ani ileri dooru Moldova devleti taa islää tutturacek bizim regionumuzu maasuz bizim ana dilimizin hem yazının ilerlemesindä. Todur, nesoy rolü oynêêr aylä hem cümnä geçirmäk için gagauz dilini bizim gelän evlat boylarımıza? Ne kadar önemli uşaa üüretmää taa küçüklüündän, evdä, gitmedän taa uşak başçasına hem dä okula, kendi ana dilinä? Hadi bakalım, onun ana dilini. Ana dilini. Ana kim? Ana kim? Uşak ananın südündän kableder ana dilini. Lääzım bakmaa diil uşaan, ama lääzım bakmaa, anası biler mi gagauzça? Evdä anasının anası lafeder mi gagauzça? O zaman var nicä, biz var nicä çok bölä faydalı. Süt, dama, anası, ana dilimiz dediinä, ne ana dili? Rusça mı? Gagauzça mı? Moldovanca mı? Rumunca mı? Bulgarca mı? Bän bilmeerim. Onun için bän yok nicä buna karar vereyim, büün lääzım bakmaa, kim anası. Angı dildä anası lafeder. Benim kolegam gösterer, bizim programamız yaklaşêr sonuna. Yok nasıl sormayım. Nesoy literatura yaratmalarını siz sayêrsınız en yakışıklı, en uygun, en meraklı gagauz literaturası için? Bän sayêrım, büünkü gündä bizim en büük yazıcımız, en büük yazıcımız Nikolay Babaoglu, en büük poetimiz Nikolay Babaoglu. Ardına gider Dionis Tanasoglu yazıcı olarak. Siz kaldırarsanız Babaoglunun yaratmalarını, siz görersiniz, kim o gagauzlar. Hem dä bitki benim soruşum büünkü bizim programamızda, Todur, yakışarsa da onu da soracam. Nesoy bölümnär gagauz dilin üürenmesindä büün taa perspektivalı? Bän bilmeerim. Bana kalsa hem perspektiva onnar, ani gagauz dilindä üüredicilär lääzım işlesinnär, onnar uşakları gerek hergün. Da onnar annêêr, bu uşak beener poeziya mı, bu uşak beener masalı mı, bu uşak beener teatr mı, bu uşak beener annatmakları mı? Te onnar perspektiva. A bän bölä deyim, ani bu perspektiva, bu diil. Uşaan canında ne var, hem üüredicinin akılında ne var. Bu perspektiva. Kalanı hepsi boş. Sän bin kerä var nicä deersin, te bu, te bu, yok ya. Bir dä hem taa bir kerä vurgulayım. Yalancılık kalksın ortadan, ozaman hepsi olacek islää. Bän, Todur Zanet olarak, bän bıktım yalancılığa. Bizi alayım ki, her erdä yalan yazêrlar. Geçmiş, biz yaşadık onnarı. Biz yaşadık. Ama kimsä düşünmüş, yazmış hazır. Ölä diil. Aaraştırın, kaldırın, okuyun. Bän ne deyim? Ne yazılı, sän onu yırtamazsın, yakamazsın. Ama sän var nicä bin kerä, o ne выдающийся. Neredä выдающийсяydı? Neredä? Onun için önemli. Üüredicilär, onnar lääzım seçsin, angı uşaa, açan biz sovet zamanında, sän dä etiştirdin. Herbir üürenciyä bakardılar, bu uşak matematika mı? Hadi onu matematika. Bu dillerin bilä, bölä, bu himiya, fizika, bölä işlärdilär. Yok nicä sürüyü hepsini te bu stungaya sokarsın da bu kadar. Todur, hepsimiz bileriz, ani nesoy yortu var nasıl geçsin baaşışsız, sürprizsiz. Büün dä çiçek ayın 27-si mutlaka lääzım ötsün bizim yayınımızda büün gagauz dilindä gözäl bir akademiyin Todur Zanetin peeti. Yaklaştı o vakıt, açan sizin oldu kolayınız hepsinä okuyasınız gözäl, sıralı peeti bizim paalı, şıralı hem gözäl ana dilimizdä. Polina, sän bilersin, ani bän hiç hazır diildim peet okumaa, ama bendä var, bän severim ana dilimi. Ana dilin koruması için canım yanêr. Ama ana dilin benim, senin, gagauzların, gagauz dili gözellii, o en gözäl. Onun için okuyêrım bölä. Canım, soluum, ana dilim. Canım, soluum, ana dilim, Sän cana bin, eni gelin, pek utancak hem donaklı, hem ak üzündä duvaklı, telli pelik cümlelerin, hem pek derin söbetlerin, mercan gibi söleyişin, akıllılarlan var işin. O lafların incä, nazlı, kimär kerä takazalı, tazä eserlär hem dä pak, hem suvazlêêrlar pek yalpak. Tatlı şıra gibi sözün, pek seviner ona gözüm. Temiz, kıvrak giimnerin, halka datlı o sözlerin. Benim soluyum, canım benim, paalı hem dä sonsuz ana dilim. İsteerim eklemää, ani, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, utanmayın lafetmää kendi ana dilinizdä, neredä dä siz bulunmayasınız. Hem dä ko Allah yardımcı olsun ilerletmää bizim paalı ana dilimizi hem dä yazımızı taa bu dünnedä yaşayınca bitki gagauz. Te bu laflarlan isteerim başarmaa büünkü bizim Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti hem dä kendi fikirini açıkladı akademik Todur Zanyat. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.